Saya akan membicarakan beberapa poin pada pesan indah kali ini. Yang pertama, ketahui baik-baik, di dalam bulan Ramadan adalah bulan untuk memperbanyak bacaan Al-Quran, bulan untuk memperbanyak menghatamkan membaca Al-Quran. Lebih utama dibandingkan memurojaah hafalan tetapi tidak hatam, lebih utama lagi dibandingkan mendalami tafsiran Al-Quran. Meskipun semuanya baik, tapi kita berbicara tentang sesuatu yang lebih utama, yaitu memperbanyak menghatamkan bacaan Al-Quran. Hal ini disebabkan karena beberapa dalil, kemudian pekerjaan para salafus saleh. Dalil yang pertama, surat Al-Baqarah ayat 185. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran. Maka bulan Ramadan terkenal dengan memperbanyak bacaan Al-Quran. Kemudian yang kedua, berdasarkan firman Allah dalam surat Al-Qadar ayat 1, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Yang ketiga, berdasarkan surat Ad-Dukhan ayat 3, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam Qadar. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam yang penuh dengan berkah. Itu semua menunjukkan bahwa Ramadan bulan memperbanyak bacaan Al-Quran, memperbanyak khataman Al-Quran. Taib. Kemudian juga kalau kita lihat hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Bukhari dan Muslim dari sahabat Nabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau bercerita, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan." Adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling dermawan, dan lebih dermawan lagi saat beliau di dalam bulan Ramadan. Hina yalqahu Jibril, saat ditemui oleh Jibril alaihissalam. Wa kana yalqahu fi kulli lailah min Ramadan fayudarisuhul Quran. Jibril senantiasa menemui beliau di setiap malam dari bulan Ramadan dan mengajari beliau Al-Quran. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khair min ar-rihil mursalah. Sungguh Rasul sallallahu alaihi wasallam orang yang paling dermawan dengan kebaikan dibandingkan angin yang mengalir. Banyak tafsiran dari para ulama yang dimaksud lebih dermawan dibandingkan angin yang mengalir. Salah satunya adalah beliau senantiasa di dalam Al-Quran memperbanyak bacaan Al-Quran. Nah, itu dalil-dalil. Sekarang kalau kita lihat dari perkataan para salafus salih, di antaranya yang disebutkan oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab Siyar A'lamin Nubala, seorang tabi'i, Ibrahim bin Yazid An-Nakhai rahimahullah, bercerita tentang seorang sahabat Nabi, seorang tabi'i. Kana Al-Aswad bin Yazid An-Nakhai rahimahullah yakhtimul Qur'ana fi Ramadan fi kulli lailatain. Adalah Al-Aswad bin Yazid An-Nakhai, seorang tabi'i, bertemu dengan Anas bin Malik dan semisalnya. Beliau senantiasa menghatamkan Al-Quran di dalam Ramadan di setiap 2 malam. Berarti kalau setiap 2 malam berarti satu harinya 15 juz, kemudian besoknya 15 juz. Dan itu mungkin sekali. Kenapa? Setiap sholat berarti beliau membaca 3 juz. Habis subuh 3 juz, habis zuhur 3 juz, habis asar 3 juz, kemudian habis maghrib ataupun habis isya sekitar 6 juz. 1 juznya sekitar setengah jam bagi orang yang lancar. Berarti 3 juz hanya membutuhkan 1,5 jam.
habis zuhur 1,5 jam, habis asar 1,5 jam, habis isya 3 jam. Masih bisa beraktivitas yang banyak. Jadi itu bukan cerita khayalan. Kemudian juga disebutkan oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab Syiar A'lamin Nubala, kana Qatadatu rahimahullah yakhtimul Qur'ana fi sab'. Adalah Imam Qatadah rahimahullah menghatamkan Al-Quran sebanyak 7 hari. Artinya sepekan. Berarti kalau sepekan itu, kalau seandainya 5 juz per hari, berarti 6 hari hatam Quran. Sekitar itu. 5 juz atau 4 juz per hari. Ya, dan itu bisa dilakukan oleh orang-orang yang mempunyai tekad kuat untuk memperbanyak hataman bacaan Al-Quran di dalam bulan Ramadan. Ya, setiap sholat berarti habis subuh 1 juz, habis zuhur 1 juz, habis asar 1 juz, habis maghrib 1 juz, habis isya 1 juz. Bisa dia kerjakan itu, dan setiap juznya adalah setengah jam. Kemudian فإذا جاء رمضان ختم في كل 3 فإذا جاء الأشهر ختم في كل ليلة. Tapi kalau beliau masuk bulan Ramadan, beliau menghatamkannya per 3 hari. Berarti per 3 hari, satu harinya 10 juz. Ya, satu harinya 10 juz, satu harinya 10 juz. Setiap habis sholat berarti 2 juz. Insya Allah bisa. Dan apabila masuk ke dalam 10 hari terakhir bulan Ramadan, beliau menghatamkannya 1 kali 1 hari. Berarti 1 kali 1 hari 30 juz. Ini orang yang benar-benar punya tekad kuat untuk memperbanyak hataman Al-Quran. Jadi sudah jangan dibicarakan lagi mana yang lebih utama, mentadaburinya ataukah membacanya, ataukah memurojaah yang punya hafalan sekian. Maka jawabannya, untuk Ramadan perbanyaklah bacaan Al-Quran, berbanyaklah menghatamkan bacaan Al-Quran. Lihat lagi, disebutkan juga dalam kitab Syiar A'lamin Nubala, Ar-Rabi' bin Sulaiman, salah satu teman terdekat Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Beliau bercerita, kana Asy-Syafi'i rahimahullah yakhtimul Qur'ana fi Ramadan 60 khatmah. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, beliau menghatamkan Al-Quran, kebiasaan beliau 60 kali hatam. Berarti satu harinya 60 juz. Bisa nggak itu? Bisa. Coba dihitung tadi yang saya katakan, setengah juz, 1 juz setengah jam, bisa itu, ya, 60 kali hatam. Taib, ahibati hafizakumullah. Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala mengatakan, annahu kana yakhtimu al-Qur'ana fi Ramadan fi kulli laylah. Setiap hari dan malam Imam Mujahid, seorang tabi'i, menghatamkan Al-Quran. Berarti selama bulan Ramadan 30 kali hatam. Makanya tidak heran setelah itu Imam Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Shihab Az-Zuhri, seorang tabi'i, beliau mengatakan, idza dakhala Ramadan innama huwa syahru tilawatil Quran wa it'amut ta'am. Jika telah masuk Ramadan, dia adalah bulan membaca Al-Quran dan memberi makan kepada fakir miskin. Ayo, saya mengajak diri saya pribadi banyak-banyak membaca Al-Quran sesuai dengan kemampuan kita masing-masing, dan banyak-banyak menghatamkan bacaan Al-Quran sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Kalau seandainya para imam tersebut mempunyai target sekian-sekian, saya berapa, Anda berapa? Ayo kita buktikan di dalam bulan Ramadan ini. Semoga bermanfaat. Kita cukupkan. Sallallahu Nabi Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ahmad Zainuddin Al-Banjari, Selasa 5 Ramadan 1441 Hijriah. Pesantren Intan Ilmu Barito Kuala.